Укх шера 94 шу дувц немецки фашисташа тийшача балхаца Советски паччахьалкхен доазув хоададеш тӀом хьабаь. 1941-ча шера июнь бетта 22-ча дийнахьа Ӏуйранна сецца наьха маьрша вахар дохадеш дӀаболабеннаб немций дов де. Хьалхе уйла яь, шоай дикка кийчо яь, зуламан болх хиннаб из. Цу хана гӀайттад советски деррига къамаш, харцон низ юхатоха аьнна, таьхен лоаттам лорабе аьнна. ГӀалгӀай къамо лаьцад цига овсаре дакъа. Эзараш бахаб шоай лоӀамах цу тӀема тӀа. Царех цаӀ хиннав ТӀой-Юртара Баркинхой Соси Хьасан. ДӀа а дигя, цу метташка хьавӀашагӀтеха, шолван тха яхташ Киеве да. Киеве дехьа дӀа ма кхаьчча, цига тӀера Ӏа а даьха, цу метташка дивизи даьккхар. Дивизи даьккхачул тӀехьагӀа, яхка-яхка самолёташ Киеве бомбаш йиттар. Уж бомбаш йиттачул тӀехьагӀа, шоллагӀча дийнахьа тхо левой стороне Киеве, деревянный мосте тхо направлени елар немцашта духьал дӀа даха. Цу метташка дӀадолхаш, дӀаихар тхо. Почти бетта дӀа. Цига дӀадаха немцашта духьал а этта, немцаш леташ, цар хьалеташ, тхо дӀалеташ, тхо юха тӀехьашка ухаш, дийнахьа лата-лата бийсанна тӀехьашка доаллар тхо. Цар дӀакара ца даха. Цул тӀехьагӀа юха, Ӏуйранна юха, немций хьада баьхке, немций леташ, леташ, тӀом беш. Кхаь бетта латар тхо, тӀем тӀа лаьтташ. Еххара а даьхкар тхо Киевски юрт Марьяновка яхаш. Цу Марьяновке тӀаккха тха начальникаш баьхка-баьхка, аьлар: «Никакой случай тӀехьашка товрийча, тӀера укх юртара, юрт дӀаелийча яц», аьнна. Кхозза оаха хьаяьккхар из, кхозза цар дӀаяьккхар. Баркинхой Соси Хьасан зӀамига волча хана денз белгалхиннав денала веза хиларца, хьаьнал къахьегарца, лоалахошца, юртахошца хоза оамал гойтарца. МоллагӀа юкъарча гӀулакха кийча волаш, шийгара кӀезига хӀама бӀарга ца дайташ, зӀамсаг волаш кхийнав из. Из иштта хилара бахьан да цун дас Сосес, нанас Губате беш хинна хьехам, цар шоашкара дӀахьекха масал. Сийлахь боккха Даймехка тӀом болабелча, цига хьалхаболхачарна юкъе хиннав Хьасан. Киевски областе Ӏодигар тхо. Цига Ӏодига, немций дийхьа Киеве дӀабахар. Цига дӀабахача тӀаккха цига наступать де деза, наступать дир оаха Киеве. Киеве наступать даьчул тӀехьагӀа 19 сентября Киев цар дӀаяьккхар. Киев дӀа а яьккха, цу метте тхо плен дола дигар. Тхо а дигар. Тхо мо цу юкъе дийхьа адмиралаш, майораш, полковникаш а, йоккха куьйначараш, ромбаш а, уж бар тхона юкъе. Цул тӀехьагӀа тхо цар хьагулдаь, цу немцаша, ши кхо бӀаь саг. Васильков яхача метте горзе, асфальт бар цига дӀабодаш. Цу метташка цар тхо йиъ машен яьккха, цаӀ хьалхе, дехьа-сехье шиъ, цаӀ тӀехье йолаш лаьхка тхо цар дӀадигар. ДӀадигар, тӀехьа висар вувш. Ӏовежар вувш. Хьасан ТӀой-Юрта ваьв 913 году. Ше кхийначул тӀехьагӀа совхозе, колхозе болх беш хиннав. Полевод волаш, бригадир волаш, хоза наха лоархӀаш хиннав, авторитет, уважени йолаш хиннав, юкъара саг хиннав. ТӀаккха ер тӀом болабелча, болабалалехьа, зӀамига хьалха дукха, йоккха ялалехьа, тӀом болабенна дукха хьалха, Хьасан, дий хьона, по военной подготовке Чишки яхаш юрт я, нохчашкара Чишки. Цига, дий хьона, на сборный пункте хиннав. Из цига тӀем гӀулакха Ӏомалуш волаш хинна, дий хьона, е тӀом хьа а хьайна, 22 июня 1941-ча шера, дий хьона, цига, дий хьона, сформировать даьд военный полк. Военно-армейский полк, дий хьона, 641 номер йолаш, дий хьона. Цига служить деш хиннав из. Дика ха яьккхай цар Ӏомалуш, тӀема гӀулакха Ӏомалуш, подготовка еш, цул тӀехьа тӀом болабенначул тӀехьа, цунца цу хана из подготовка еш вай цигара, вай ТӀой-Юртара дукха кегий нах хиннаб, цун хана болаш, хӀама болаш, боккха болаш, ТӀой-Юртара Гасаров хиннав, Картоев Метти хиннав, Тиркакиев Мухтар хиннав, ворхӀ-бархӀ саг хиннав уж цу, дий хьона, сборный пункте, дий хьона, укх ТӀой-Юртара. Ачалкхера пхи-ялх хиннав цунца. Сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа дакъа лоацаш дукхача къаман нах хиннаб вай лакхе хьоахадаьр. Хара юртара дика-дикагӀа вола зӀамсаг вахав цу къизача, бӀехача моастагӀчоа духьал тӀом бе. Иштта вай турпалхочун Хьасана юртахой кӀезига хиннабац цу юкъе. Юрта хӀара тайпан пхиъ, ялх, итт саг воацаш, тӀем тӀа ваха саг воацаш цхьа тайпа дац юрта. Терканаькъан, Мерешканаькъан, Коазой, Хамхой, ЦӀовранаькъан, Бекнаькъан, Дударнаькъан, Ганданаькъан. Ну, тайпа юрт ма болаш нах тӀем тӀа. Уж ма барраш хьагучабаьха, цар сий лакхадаь. Цар хӀама гучадаьккха, цу къахьегаш хӀама цу дулбарна бац доацаш хьалха дацар из хӀама. Цун дукха теркам бацар адам хьалха. Вар хӀанз Хьасан, Соси Хьасан вар, Дала гешт долда цар, дӀабаьннаб бараш, дукхагӀбараш дӀабаьннаб уж. Сона дагабоагӀаш да, Коазой Рашид вар тӀем тӀа хинна, Соси Хьасан вар, тӀаккха Ясмазий Ахьмад вар, Бахьаудин, Янди Бахьаудин вар. ТӀаккха цар, хӀанз аьлча, хӀанз гӀалгӀай ала аьлча, цхьа доаккхал деш дий, шоай леладеш хӀама доаккхал деш, как будто дий, так, халтеш санна долаш, вахарца санна, шоай санна цхьайолча доккха случаеш хӀама хулий, цхьа тамаш нийсдар хӀама. Цхьа сакъердам ма дувцаш, мо шоай дувцар мара кхы цу наха цхьа доаккхал деш, из деш оамал яцар цар. ХӀаьта цар нах лоархӀа-лоархӀаш, хоза лерхӀаме а болаш, шоай цӀен дай а болаш, дика дезал а болаш, хьона, дика боккхий нах, дика нах бар уж, бакъдар аьлча. Хьасан, Соси Хьасан дагавоагӀа сона, цун вежарий бар Ахьмад, Осман, и Асмурзий Ахьмад, лоалахо юрта Картмахьа юкъе бац тхо даьха да. ЧӀоагӀа бакъахьа дий цар, иштта вахар хоза долаш, лелар, хьона, форма хоза болаш, шоай да военный адалах санна Ӏамал дарий хац. Царца тӀадувхара, йистхилара, царца товш, эза бар-кх уж, царца дий цар. ДӀабахьа приятно долаш, хӀама болчарна дай, Даьла ма, Даьла хоза нийсдоагӀа, ма хоза леладераш аьнна, хьона цхьа бӀаргадоагӀаш нах бар уж, дика нах бар уж, бакъдар аьлча. Ва Хьасана цхьа воӀ вар Мухьаммад яхаш, из дӀаваьннав шоана, маьрша Дала гешт долда цунна, ший йоӀ, йоӀ да цун, мехкарий болаш ба цун. Хьасан украински фронте кхаьча хиннав, чӀоагӀа дукха тӀеман гӀирс болаш, дика кийчо йолаш эскар хиннад цига хьатӀаэзар фашисташа. ХӀаьта шоай са кхувсадеш, майрал гойташ тӀом баьб-кх цар. Цу юкъа кӀезига нах мара ца бусаш боабу Хьасана полкера тӀемахой. Бисарашта немций бухоша го бу царна кара болх ераш. Уж берригаш, дий хьона, гулбаь, моттиг я, подготовка даь, подготовка яьчул тӀехьа, из город Житомир яхаш я Украине, из 641 полк цигахьа перебросить даьд, цигахьа тӀема хьабоагӀаш, хьачубоагӀаш бараш немцашца духьал тӀом бе, дий хьона. Из сформировать даь, из полк, уж берригаш нах, аз мел бийцараш, кхыбараш, кхыча къаман нах, вай Северный Кавказера дукха разный къаман нах хиннаб цун, дий хьона. Из полк цига Житомире йисанай. Житомире, дий хьона, шоай кхы тӀема гӀулакх массадола чӀоагӀа моттиг хьаяь, дий хьона, тӀом Киеве хьатӀакхаьча хиннаб. Из полк кхыча соединенеш, военный подразделенеш, е полк чу йоагӀаш йола дивизи, полк, кхыйола полкаш, военный, тӀема духьал Киеве Ӏобаттаб ераш, Киеве дӀачубаьхкаб, перебросили под Киев. Цигара, дий хьона, низ цхьатарра хиннабац хӀара, дий хьона, военный подготовка, тӀема таро, из нийса цхьан юхера, дий хьона, близ цхьана хиннаяц из, чӀоагӀа, дий хьона, слабый хиннай. Из дале а, деце а, дий хьона, цхьаккха хӀама ший дегӀ кхо ца деш, дий хьона, массане тӀом баьб цига. Из цар, дий хьона, дукхагӀа низ чӀоагӀа хиларах, таро чӀоагӀа дика хиларах, акхар полк, 641-й, божа акхар Житомирский хьаяьнна военный подразделенеш, полковой подразделенеш, дий хьона, немцочо юхаяьй. Юкъара укхун полко хинна нах почти что сабувсавац. Боабаьб, массированной атакой, дий. Цу юкъе, дий хьона, ер Хьасан волаш, Баркинхой Хьасан волаш, цунца кхыча къаман нах болаш, немцаша плен бугаб уж. Юхе бисар, боца болаш юхе бисараш, лозабаьраш, цига, дий хьона, из хьагулбаь, дий хьона, цига Ӏарбугаб бераш, дий, плен. Баркинхой Соси Хьасан ваьв 1913-ча шера ТӀой-Юрта. Из тӀом болабеллачул тӀехьагӀа хьалхарча тӀем тӀа багӀачарна юкъе ва. Из хиннад 22-ча июне 1941-ча шера. Шолжа-ГӀалта организовать еш йола 632-й стрелковый полке цигача кхаьчав из. Украине хинна сраженешта юкъе кхаьчав из июль бетта 1941-ча шера. Цигача дукха населённый пункташ мукъа йоаккхаш, цу моастагӀчунца лоташ хиннав из. Вай материалашка юкъе дукха газетный вырезкаш я, цун боевой путь, цу плен кхаьчачул тӀехьагӀа цо мел Ӏазап ийнад. Нах боабеш, царна таӀазар лоаттадеш, цу гӀулакха хьаяь концлагераш хиннай фашистий. Дахау, Бухенвальд, иштта кхы дӀахо чу чура Ӏазап дайна, лайначарех хиннав Баркинхой Соси Хьасан. Бухенвальд отправить дир тхона. Цу Бухенвальд чудаьккхар аз 19 сентября, нийсвелар цу чу, Бухенвальде. Из ха яьккхар аз цу чу, до 11 апреля яьккхар со цу чу, ма ваьлар со. Из ха юаш. Хьалуш хӀама ма яцар. Суткан 1000 саг венна Ӏатар цу чу. ХӀара сарсара хьаьша лекхар нах. Хьаяьккха ялхайтта государство ма яр цун, яа хӀама йоацаш. ДӀадала хӀама доацаш, хьачулекаш, боабеш. Йо. Царгара кхычахьара кӀезига хӀама йоаккхаш, ка а эцаш, Дала со хьакӀалхарваьккхар цига. Цига хьакӀалхарваьнна. Бухенвальд азал нах боабеш, уж нах 1000 саг венна Ӏатар цига суткан. Ара хьавахача ара базар, бараке хьавахача бийца базар, уж нах. Полякаш бар специально кхоаба-кхоабаш, тележкаца дӀа а кхухьаш, Ӏобехкар цар из. Цига, дий хьона, ер крематорий яхаш, дий хьона, нах боагабеш, йоккха, йоккха пишка яр. Ялх, ялх саг вӀашкавеккхаш, уж нах Ӏобехкар дийнахьа. Боагабора, боагабе кхеташ. Уж боагабе ца кхувча, ший юрта чу яхар йолаш йола кхо кӀоаг, ере-ере ма яхаш, аз тахан дӀааргдолаш ба-кх, уж нах, дий хьона, цар немцаша машинаца, тракторца Ӏокхоачаш Ӏочубехкаш. Йоста эцаш Ӏочубехкаш. Немецкий концлагерь, эггара бӀеха йола, эггара чӀоагӀа йола концлагерь Дахау яхаш цига кхаьча яр в 41 году. Цун цӀагӀа мел дола хӀама дӀаяздаь дар, дата, малагӀча шера хинна, малагӀа бетта хинна, ше цига мел леладаь Ӏазап, ше мел леладаь гӀулакх, ший хало, цига бӀарг-бӀаргбаьнна мел даьнна хӀама, Ӏазап. Из деррига, дий хьона, дӀаяздаь, даташи, числои, бетта, ботти, шуи де долаш дар цига. Дахау хиннав из, цу Дахау цо цига леладаь, цар цу немцаша леладаь къизал, хьалла ца, адам ца лоархӀаш, саг ца лоархӀаш, къизал йолаш, дий хьона, нахаца цига ха яьккхай цо дукха. Цар кӀалбиса нах, мацалбиса нах, ца байна нах, полуживы оал цу гӀазкхашка, дийна болаш нах ба-кх уж, дий хьона, са деха нах, дий хьона, кхы дан доацаш. Уж бульдозерца цу коа хьа а хьакхий, кхы боа дӀабаха боа низ боацаш, ца тоъаш, низ ца тоъаш. Цу из кӀоаг траншей дӀа силос чуехкаш йола совхозе, колхозе кӀоаг мо из хьа а баьккхий, 100 метр. Из хьалбузар йоагӀар, из Ӏочухехаш. Колбаса нах, военнопленные. Бухенвальде даьхса, эггара из йола дий хьона, концлагере чубехкаб уж, цига дӀабахаб уж. ТӀаккха из сенна дургда, фу де дургда, хацар тхона йоах, но дӀадолалуш хана уйла яр йоах, дика хургьяр хьо, цу моттиге хургьяр хьо дина. Цу тӀа дӀа а кхаьча, разместить даь, лагерни номер присвоить даь, хьаийцачул тӀехьагӀа дий хьона, из ортхо хинначул дий хьона, Дахау яха концлагере хинначул къиза мара дика вале яцар, дукха къиза яр йоах. Селлара чӀоагӀа шоашка хало яле а, Ӏазап боарам боацаш доаккхале а, беха боацаш, вӀаший гӀо деш, харцо эшаргйолга, бокъо котдаьлга хилара шек боацаш тешаш хиннаб Хьасан, цунца лаьца баьккхараш. 45-ча шера дий хьона, апрель бетта, американски эскар чудена цар Дахау мукъаяьккхар йоахар. ТӀаккха из мукъайоаккхаш хана, еррига из дий хьона, из территори мел я. Маз долча хӀаманца дий хьона, вертолёташца, вайшца, машинашца, укх дунен мел йола дий хьона, цӀи мел йоаккхаргйола яа хӀама Ӏочутассар йоахар. Консервни банкаш, маьх, булкаш, укх дунен мел йола хӀама, юург мел йола. Цу тӀа из тӀабетталуш дий хьона, из юаш дий хьона, цига дукха бер йоахар, нах со мацал дий хьона, са дӀадужа латта нах дий хьона, из шехка, цӀаьхха дий хьона, из дӀа а нийсденна дий хьона, из яла дий хьона, адамашта тӀакхачар, из хьалоллар, тӀакхачар тамаш йола хӀама, баха гӀертар, лела гӀертар, ший мирным трудом заниматься дер бер нах, иззал тӀаоттаде нах боабар йоахар. 1947-ча шера Казахстане ший дезала дӀакхетт Хьасан. Вай къаман бокъо яьнначул тӀехьагӀа цӀа а баьхке, шоаш баьхача тӀа-юрта баха ховш уж. Бакъ дош оалаш, нийсача хӀаман тӀехьа латташ, хьаьнал рузкъа доаккхаш, наха юкъе лоархӀаме волаш ваьхав Хьасан. Цига дий хьона хьацӀаера Хьасан. ХьацӀаеначул тӀехьагӀа вай цига дий, вай да тхо даьхача дий хьона хьавена, вай гучабаьнна моттиг я, иштта дий хьона. Ӏазап эза саг, из цӀавоагӀаш хинна, тен саг Ӏоводаш хинна, из чӀоагӀа тен дегӀ долаш саг вар из. 47 кила мара вацар хьаараваьннача хана. Саг концлагере хьаараваьннача хана, 47 кила мара вацар. ТӀелмо саг хиннав из, сов дий хьона, мацал, хало, шел, Ӏазап эза дий хьона. Из мел дола таӀазар тӀакхаьча дий хьона. Е Дала Ӏазал ца хилар, дийна валар, цӀенах кхийтар, иштта дий хьона. Халонаш а, цатоаме, мохаме бӀаргадайна вай из, цу Даьла моастагара, немцечунгара. Вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа наха лоархӀалаш, наха юкъе дий хьона, машар тӀа дола гӀулакх леладеш, Ӏаьдала болх оалаш совхозе, ший кора, ший дешар, карадар хьадеш, наха лоархӀалаш, ваьхар из валлалца. Хьасана сийлахь вахар лараш белгалйоахаш, цу мо наха леладаь гӀулакхаш дицлургдоацаш доацаш, цхьацца очеркаш язъяьй вай мехка йоазонца хьоашалгӀа долча наха, тайп-тайпара газеташта кепа теха араяьннай уж. Иштта музея болхлоша а, ишкола хьехархоша а къахьег кагирхошта уж бовзийташ. Цунца къамаьл даь, цунца къамаьл дар ца теш, кхычарца, из вовзачарца, цун вахар, лелар, тӀем гӀулакх довзачарца къамаьл даь. Архивни справкаш дий хьона, хьажа-хьажа, из бакъда харцдаьнна, из тохка-тохка, цунна статья яьй газета тӀа, вай цкъа «Сердало»-тӀа, 16-м году. ХӀанз дукха йоацаш, обед 22-го дий хьона, йоккха статья язъяьй, из узник фашистских концлагерей Бухенвальд и Дахау яхаш я статьяш. 2013-ча шера школа хьона хьаяь, открыти хиннача дийнахьа денз укх музее къахьегаш, из мел дола хӀама вӀаштӀехьадаьккха, гаргара наха, уж бахаш, уж болхлоша къахьегаш, новкъостал деш, къахьийгад Мовлатхана, музея заведующий Заура Мовлатхана. ТӀаккха цун хьона берашка, хьашт боалабе берашка дӀахьокх. ТӀа-Юртара, кхыча юртара тӀем нах, истореш Ӏояздеш, дӀахьош. ХӀара сага цу воспоминанеш дӀахьош. Царна масала деш, тӀаккха предметаца связанный ма дий, военно-патриотическое воспитание яхаш, патриотическое воспитание молодёжи. Дукха болчар шоай сий, шоай дай сий даьлча хоза хеташ, би хьоабаш дика хеташ, доккхал уж. Моттиг тхона хӀанз цу поколени долчар хӀанз бӀаргабайча, цун йолча хана, китель, цун наградаш, китель бӀаргайча тхона чӀоагӀа доккхал хеташ. цун масала долаш, военный хилча хоза хеташ, тӀехьа боагӀаш болча берашта цун чам болаш, цун ладувгӀа безам болаш хьакхиннад. Хьасан иштта лакхаш дера волаш, тен саг вар Хьасан. ТӀаккха Рашид, цхьа дувцаш да цхьацца къамаьлаш, Коазой Рашида тӀем тӀа хинна хӀамаш моттигаш нийсъеннай, нийсъенна моттигаш хьона, хоза хьона, масала долаш хьабаьхкаб. ТӀаккха цар дийцар, вӀашагӀтехаш яхаш музей долаш да хӀама, хьавӀашка доаладай, дӀадувца бигей, кегийча наха, тӀехьа йоагӀаш поколени берашта, хьадалла хӀама долаш, царна хьехам бе хӀама долаш, оаха доккхал деш дилар да тхо. 1999-ча шера Даьла кхеле вийрзав баркинхой Совсей Хьасан. Шийна тӀехьа хоза, цӀена, сийрда ларйита дӀавахачарех ва из.